Cynradd. We set up this YouTube channel for kids to be confident, competent, knowledgeable and physically active. Look at these examples. Dwi'n credu ti'n mynd I cael hwyl. Hello! We are at Cystadleuaeth. We had a lovely walk up the canal. When we walked up the canal, we saw swans, ducks and loads of birds. Ni wedi gweld celf wild boes y canal. Mae ar yn Cystadleuaeth. This is a lovely waterfall on the canal. This is a fast-flowing river. If you're ever at Cystadleuaeth, come down and explore it. Diolch yn fawr. Mae hwn yn bwyd i'r iach. Ti'n goffod bwyd Daniel. Mae hwn yn owen. Mae hwn yn pasta. Mae hwn yn sydd owen. A mae hwn yn dŵr. A mae hwn yn weis. Mae hwn yn gallig. Mae hwn yn moron. Mae hwn yn tuna. Mae hwn yn corn a peas. You have to eat these to stay healthy.